Pessoal n sta li ta faze es live li pa responsabiliza Ulisses Correia e governo di Cabo Verde. Emigranti, diáspora cabo-verdiana é ka responsável di responsabilidade di governo di Cabo Verde. Chuvas torrenciais ki kontese na Cabo Verde, na São Vicente, na Santo Antão, na São Nicolau e atualmente na ilha de Santiago. Algen tudu sa ta kore pa nu djunta mon pa nu ajuda Tarrafal. Nu ta lenbra storial di Seba i di otus algen ki toma montanha di dinheru di imigranti, pamodi imigranti nos nu ka ten kabésa. I nhos odja na kuzê ki da, nhos oia prubléma ki da ki Seba sa sô ta txomadu di ladron, ki ti se irmon dja faze live ta pidi-l dizimóla. É ka sô Seba, i é un monti di algen ki tene dinheru di Son Visenti ki ka txiga na koitadu. É kel-li ki é live di oji sobri Tarrafal. Tudu nhos, nhos entra nhos konpartilha. Di doidu dja sta bon. Kabuverdianus i kabuverdiana, Guvernu, Kanbra Munisipais es ki é votadu pa responsabiliza kuandu ten un prublema des tipu. Anos imigranti, anos é ka responsável di kel-la. Kel-li ki N sa ta ben faze live pa tudu algen ki N ta pidi pa konpartilha pa fika ben klaru purki nu ka sa ta ben entra nes jogu ki guvernantis dja torna visuadu ta mete ses algen pa pidi pa diáspora odja si nu ta poi dinheru. Ami nha dinheru ka ta txiga la. Ami nha dinheru mas nha apoiu ki N pode da pa es kondisons di strada straga, di agrikultura, banana bai tudu, mandioka bai tudu, kel-la é ka nos responsabilidadi. Agora, N pode ajuda un família ki se kaza ronba, ma diretamenti a kel família. N ta prokura kenha é kel família, N pode manda-l un 10 kontu, un 20 kontu, kel otu algen tanbe pode manda-l diretamenti pa kel família. Ma nhos obi li, pa kaza, purki kel-la é família. I tanben, tudu imigranti ki ten família na stranjeru, ka nhos dexa algen ki é ka parti di bu família ben toma dinheru pa ba ajuda bu família sabendu ki abo é responsável di bu família. Nhos odja Seba kuzê ki faze. El toma dinheru di un monti família. Nhos é prubléma na Facebook. Nhos ka sa ta odja? Djentis pa tudu mundu konpartilha é keli ki é live di oji. N ta pidi pa nhos tudu konpartilha purki live é un kuzinha duru. N ta bai fundu purki guvernu ka sa ser responsáveis des situason li ki sa kontise. Guvernu ta uza dizastri i prublema di família, dinherus di família ki ka ta txiga na família. Governo di Ulisses Correia Silva é ka di konfiansa. Governo di Ulisses Correia Silva é ka soluson kuandu ten prublema des li. Nen sen prublema ka tinha soluson ki fari gosi li go ki é un dizastri. Ma kel dizastri li na Tarrafal e sa ta bende txeu filmi. Tarrafal, Ilha de Santiago ka tivi dizastri no. Dizastri na São Vicente. Nhos é São Vicente mo ki fika. Nu para li djentis nu en papia un kuzinha. Porque governo é responsável pa ranja soluson, porque es es ten dinheru. Governo ten dinheru di estado de emergência. Governo ten dinheru di apoio ki es ta dadu internacional. Governo ten dinheru ki es ta viaja mundu interu na kusta di povu di Cabo Verde. Ami pa ningen ka pidi ninhun dinheru, N ta konselha pa ningen ka poi dinheru pa ninhun lugar. Kambra Munisipais ta faze Maika, li ka ten nada a ver ku Maika, ka ten nada a ver ku Kambra Munisipal di Tarrafal. Tudu Kambra Munisipal ta faze ses festival. Es ta faze ses karnaval, es ta faze más i ka se kantu festas i inventus. Anos nu ta ba, anos nu ta faze festival, anos nu ta ba festival, pa na festival na Kabu Verdi bu ten ki paga bilheti i pasajen 2000 dola, bu ten ki paga karu, hotel, penson, bu ten ki paga tudu pa bo sta na festival. Agora bo. Ora ki da prubléma, bo ki ta ben tra bu dinheru pa ba rezolvi prubléma i go ka ta rezolvidu. Kel-li ki é duedu. I nhos obi li, nu ta, nu ta da un kondulensia tanben a kel imigranti ki, ki móre, ki bai na mar, ki atxadu na mar. Má mi, é un algen ki móre. É un algen ki móre. Sa móre tudu dia algen na Kabu Verdi. Gósi li N abri Facebook N atxa mas un jóven ki móre. Tudu dia sa móre algen. Ka meste ba mar pa, pa txeia leba nau. Sa móre algen tudu dia. Ka un, ka dos, ka tres, ka kuatu. Nton nu ka meste drama li. Óra ki kontise un txuba di kel-li ta dadu na tilivizon. Un, un algen ki móre. La jóven ta móre tudu dia tilivizon ka ta da. Tilivizon di Kabu Verdi ka ta da, ka ta da morti di AVC. Ka ta da morti di es venenu li. Nu kontinua, djentis. Nu kontinua N ben fala ku nhos pamodi é mutu inpurtanti. Nhos para N ka konpartilha. Dja nhos spera-m so pa N ka konpartilha pa nu kumesa es live li. N ta pidi pa ninhun imigranti ka tra bu dinheru. Si bu kre tra, bo é livri. Si bu kre tratadu di doidu, di stúpidu, abo é livri. Purki kel dinheru ka ta txiga na algen ki nisisita. Djentis, é ridíkulu Algen ta toma, se ba fitxa konta di tudu apoiu di Kabu Verdi, 200 mil dola i mas, po ten kel ki dadu na mon ki ka pasa pa GoFundMe. Dinheru ki se ba pega na mon é un monti di dinheru. Nhos odja situason. Nu odja la Dias i na live ta briga, ta mostra paka di dinheru ke teni, ke teni ta diskuti ku otu algen pamodi ten mas dinheru ki el otu. Anos é, kabuverdianu meste toma juis. Djentis. Gentis, kabuverdianu meste toma juis. Pur isu ki N sa ta ben fala es asuntu li. Di es situason di emigranti ta robadu, é propi emigranti ki sa roba emigranti. É propiu emigranti ki sa roba emigranti. Na Holanda dadu montanha di dinheru. Seba toma montanha di dinheru. Zé Luís toma montanha di dinheru. N ka sa poi Zé Luís en kauza, N sa ta fla nhos so dinheru ki dadu. I más otus algen toma montanha di dinheru. Dinheru é di ses. N ka sta li ta kulpa ningen, N sa ta fla ki dinheru é nos tudu ki poi dinheru. Ami N da un banda pa un banda, otu algen da pa kel otu banda, djunta. Djentis, foi mais di meiu milhon di dóla ki gastadu na bolsu di ki tradu di bolsu di imigranti pa podi manda pa Kabu Verdi. Tudu ajuda en dinheru pa São Vicente e Santo Antão foi mais di un meiu milhon di dóla. I tanbê na, na Holanda dadu 130 mil euro. Nhos panha, duze, ma, se bai más di 200 mil, nhos poi, se bai dadu, xa-m pô-l, 200 mil dóla, más 300, más 130 dóla, 310, Zé Luís kantu dadu? Kes otus organizason kantu dadu? E ta pasa ki e ta pasa 500 mil dóla tudu dinheru ki dadu. Ami N sa fla di dinheru ki dadu pa ningen ka ben da ataki. N sa ta papia di situason ki kontese. Ok? Agora N sa ben kumesa live. N sabe ki si txapéu ka ta sirviu Ka bu risponde. Si txapéu ta sirvi-u, bu risponde. Si txapéu ka ta sirvi-u, ka bu uza-l. Ka bu risponde. Si txapéu ta sirvi-u, bu ta ben faze live kóntra mi. Bu ta ben faze live pa bu kritika di kuzê ki N sa ta fla pamodi txapéu sirvi-u. Agó nu ben para. I kuzê ki nu sa ta odja, kuzê ki nu sa ta odja Es situason di emigranti manipuladus pa propi emigrantis na diaspora es sta feiu. Imigrantis sa ta vivi a kusta di nos imigranti ku disgrasia di otrus algen. Ta uzadu koitadu, gosi é ka so guvernu, ta uzadu koitadu pa vive do ben i do milhor. I un koisa, N ka sa ta abri boka pa N bai fundu, pamodi N tene prova, N tene invistigason ki si N abri boka kau ta piora. Pur isu ki N ta fla, si txapéu ka ta sirbi-u, bu fika ketu na bu lugar. N sa ta torna ripiti. Obi ben kuzê ki N sa ta fla-u, si txapéu ka ta sirbi-u, fika ketu na bu lugar. Imigrantis dja fika visiozu na malandrisa. Tanbê, es ben pidi dinheru pa kunpra un otokaru pa da Seleson di Kabu Verdi, pa da Federason di Kabu Verdi. Ker dizer, anos imigranti, es es ka ta briga pa imigranti ten statutu. Es es ka ta briga pa imigranti ba vota. Es es ka ta briga pa alfândega di Kabu Verdi rezolvedu prublema pa tradu 210 kontu, kel 240 kontu. Kes tudu algen ki sta ta pidi dinheru, es es ka ta briga pa Kabu Verdi. Ka asin? Alex é dodu. Alex ta briga pa Kabu Verdi. Ha? Anho nhos ta toma dinheru. Nhos ta atxa ki kel-la é kuretu? Pamodi nhos krê ranja soluson pa Kabu Verdi. Abo Kabu Verdi tene prubléma gravizísimu. Imigranti tene prubléma gravizísimu. Prubléma di imigranti é Kabu Verdi. Agora nhos, nhos ben da un kontributu pa más disgrasa di imigranti. Imigranti ka ten responsabilidadi di manda otokaru, ka ten responsabilidadi di manda anbulánsia, ka ten responsabilidadi di manda bonberu, ka ten responsabilidadi di manda dinheru pa ba pa ba ajuda na es prubléma li. Purkê? Purkê nos é un Stadu di direitu dimokrátiku, soberanu i autónomu i rekonhesidu na Nasons Unida. Nos Stadu Kuandu nu vota na guvernu, nu vota pa guvernu faze puder administrativu di un país. Agora ku ten mudjer ku fidju, é ka bo ki ta responsabiliza di bu kaza, é vizinhu ki ta ben responsabiliza di bu kaza. N sa responde nhos. Nhos odja, Zé Luís ta ben pa live, ta tra se tenpu, ta txora, ta sufri, ta faze di tudu pa el odja si el ta juda algen pa ka móre na Kabu Verdi. É ku dinheru di Zé Luís? É ka ku dinheru di nos tudu? Ami kantu bês ki N da Zé Luís dinheru? Agora, koitadu governantis na Kabu Verdi Ka ta odja algen ta móre, Zé Luís li na Mérka ki ta odja algen ta móre la Kabu Verdi, através di Facebook. Prizidentis di Kanbra ka ta odja kela na se konselhu, vereadoris ka ta odja kela na ses konselhu, diputadus ka ta odja kela na ses konselhu. Dentu di Kabu Verdi, es kuza li ten ki kaba. Nu ten ki kaba, nu ten ki kóre ku guvernu di Ulisses Correia Silva, purki nu ten ki ten un ospital dentu di Kabu Verdi di ponta. Nu ka ten, no nu ka presiza di Zé Luís pa ben pidi-nu dinheru pa el tra algen di Kabu Verdi, kaba pa ba pa Dakar. Pamodi pa Zé Luís tra un algen pa ba pa Dakar, Zé Luís ten ki ten algen na Dakar ki é pa el paga otel, pa el paga kumida, pa el paga gia, pa paga midikamentu, pa paga ospital, pa paga família, bilheti, pasaja pa bai, pa paga tudu, tudu na nos kusta. Agora, nos kabuverdianu, nos ki é imigranti, nu ka ten ninhun puder na Kabu Verdi. Pamodi kuzê? Zé Luís ka pode dizenpenha funson di guvernu. Zé Luís ka pode dizenpenha funson di guvernu mais. Dja sta bon di dodisi di nos kabuverdianu. Gentis, nhos obi li. Pa bu toma indipendênsia, algen ba matu, ba briga pa móre. Pa Kabu Verdi transforma, algen ten ki móre. Ten ki da prubléma gravi. Purki si nu fika nes dodisi li, nu ta móre, nu ta nu ta móre ta tra algen di Kabu Verdi. Kabu Verdi ka prisiza di emigranti pa manda dinheru pa ba tra koitadu, purki nu ten Ministériu di Saúdi, nu ten INPS, es tudu ten orsamentu. Jenti, pa kuzê ki izisti INPS? Zé Luís é parti di INPS? Zé Luís é parti di guvernu? Nhos risponde-m. E ajuda txeu algen pa ka móre, muitu bon. Jenti, nhos obi, N ka sa ta tra-l méritu di txeu algen ki e salva pa ka móre. Má nha jenti, abo guvernu ta odja se povu ta móre, é nos imigranti ki ten ki ba salva nos povu pa ka móre? Ah? No, di roubu N ka kre ben entra na Danielson, N ka kre ben entra profundeza na roubu di dinheru pamodi live ta ben fika leba ku traze. N sa ta fla la na global. N ka kre ben foka na un kuza si no. N kre foka na kel live li na un sentidu pa tudu algen intende kuzê ki sa ta pasa. N ka sa ben papia na propriamenti roubu no. Pamodi N sabe di txeu roubu ki kontise. Ma N ta fala un kuzinha N ta ben djobe-l. Xa-m odja ler mensajen di denúnsia di roubu. Para. Nu para li sini N poi. Xanpin kela kanta el. Djanpin el kanta el. Denelson, obrigadu. Nhos odja kuzê ki sta kontise. Imigranti di Kabu Verdi, anos ki é ministru di Kabu Verdi. É nos ki é ministru di Kabu Verdi, é ka nos ki é ministru di saúdi, é ka nos ki é ministru di transporti, é ka nos ki é ministru di pobreza, é ka nos ki é ministru di, di família, é ka nos ki é ministru di, di, di tudu problema, di idukason, é ka nos ki é ministru di fomi. Hã? Agora, kuzê ki nos nu ten ki revolusiona é muda nos mentalidadi. Maior rikeza di un ser umanu é menti. Si bu ka ten kabesa pa bu pensa, kabesa é bu guvernador, evidenti ku ka ta ten susesu na vida. Nhos imajina, N ta faze nhos un pergunta kada un di nhos, kantu dinheru ki dja nhos tra pa ajuda algen na Kabu Verdi? Kantu pulítika ki guvernu faze pa djuda-u? Kuzê ki Kabu Verdi djuda-u? Kel é un pergunta ki N ta faze-u. Kantu dinheru ki dja bu tra di bu bolsu, di bu bolsu, di bu trabadju, dentu di txuba, dentu di jelu, dentu di friu, na tera lonji, na tera di algen ku dos, tres trabadju, trabadja madrugada, konduzi, ku tudu prubléma ki nu ten, kantu dinheru, faze konta, faze un balansu di kantu dinheru duranti tudu tenpu di imigrason ta manda pa u ajuda algen ku ka konxe, pa u da organi, pur izenplu, pa u da Zé Luís, pa bu da pa otus algen, purke un monti di algen ta fendi tudu ora, ta, ta, ta pidiba dinheru. Jailson dja kustuma manda algen pa, pa Dakar. Tudu kes algen ki ajuda algen pa viaja. Algen na ospital prisiza medikamentu, kriansas prisiza di bolsa di skola, di kits. Nhos poi tudu dinheru ki kada un di nhos ki bu ajuda Kabu, bu ka ajuda Kabu Verdi. Ami N ta atxa ku ka ajuda Kabu Verdi. Bu ka ajuda Kabu Verdi. Kabu Verdi pa ajuda é mudansa di sistema. Kabu Verdi pa ajuda é pa tra pulítikus, bandidus, koruptu di puder pa es pode faze ses trabadju. Abo mo ku ta ajuda bandidu ta aumenta? Nhos risponde-m, modi ki bo anos nu sa ta ajuda guvernu di MPD a rouba mas? Duranti 10 anu, kantu algen ki Zé Luís manda Purtugal, manda Dakar, ki digu? Nhos risponde-m. Kantu ajuda ki algen ki Zé Luís manda? Kantu algen ki Zé Luís manda? Zé Luís ta manda duenti, ta manda un algen pa konpanha-l, asvês ta bai ti dôs algen asvês. I óki txiga na Dakar, el ten algen pa ba resebe-l na aeroportu, é pagu. El ten transporti pagu, el ten kumida pagu, el ten kau di deta pagu, el ten ospital pagu, el ten medikamentu pagu. Na undi ki dinheru ta sai? Zé Luís un ténpu dja perdeba trabadju dje pur kauza dentru di se trabadju ki li N ta da nhos spiriénsia pamó e pasa ku mi. Zé Luís di tantu faze pa algen ka móre na Kabu Verdi, Zé Luís bistidu di bata ku koiza di poi na piskós di obidu pa obi kurason, kel koiza pa el ta trabadja na kuza di saúdi. Es txoma-l atenson dja el perdeba trabadju dje pamodi guvernu di Kabu Verdi ka sa faze se trabadju. Zé Luís kre bira guvernu di Kabu Verdi. Zé Luís kre bira i Ministériu di Saúdi di Kabu Verdi. Zé Luís kre bira INPS di Kabu Verdi. Agora, Zé Luís ka ten dinheru. Zé Luís ka ten dinheru. Nu sabe ki Zé Luís ka ten dinheru. Se mãe é ka rika, se pai é ka rika, el é ka milionáriu, el ka ganha totolotu. Zé Luís ka ten dinheru. Kenha ki ta djuda Zé Luís? É nos tudu imigranti ki ta poi dinheru pa ajuda. É salva algen di mai, é salva algen di fogu, é salva algen di Brava, é salva algen di Santo Antão, é salva algen di Santiagu, algen di tudu ilhas di Kabu Verdi, di kuazi di tudu konselhu, axu eu. Pa pode ba pa Dakar pa salva. Agon sa faze nhos bua. Pa ke ku sa vota na governo nton? Abo si abo. Governo ka sa ta faze se trabadju. Ke nos ki sa ta faze trabadju di governo, pa ke ki nu sa vota na kel governo la? Pa ke ki Ulisses Correia Silva sa vota na nos? Agon nu en odja. Dja da kel txuva torrensal na São Vicente. Gentis, kela foi maior roubalheira ki izisti na stória di Kabu Verdi. Na São Vicente, N ta garanti nhos, a volta di guvernu, ku tudu ajuda di tudu ki dadu, ta pasa 30 mil, 30 nau, 50 milhons di dóla. Ulisses Correia Silva, nu ta lenbra ki un dia dispôs di, 3 dia dispôs di xuva, e kóre retu banku e ba endivida pa 10 milhon di dóla. Kuzê ki nos imigranti nu faze? Anos, en vês di nu anpista dinheru, nu tra di nos kofri, nu tra ropa, nu tra sapatu, nu tra, nu tra kumida, medikamentu, tudu kuza, ti meza, kadera, lensol. Imigranti tra tudu kel ki nu ta pensa sen kontrolu, dizorganizadu, ma nu pensa ku amor a povu di Son Visenti pa ajuda-s. I guvernu kóre pa banku. Guvernu karagadu di dinheru e kóre pa banku pa endivida Kabu Verdi, mas ajuda ka txiga na koitadu. Algen na kaza di bidon kontinua na kaza di bidon. Algen ki se kaza di bidon ronba e ba konpu se kaza di bidon. Se ba, nhos odja, nhos odja si kili ta kaba na kabesa di ningen. Kabuverdianu, N kre faze nhos uns pergunta li muitu inpurtanti. Ami N ka sa ta ben ataka Seba. N ka sa ben ataka Seba. N sa traze faktus pamodi Seba sta txeu, el sta rabentadu na Facebook. Se família, algen a volta del. Seba ka tene amigu propi. Seba nen é ka amigu di se kabesa. Pamodi N fazeba live ta fla Seba, si bu ka kuidadu ku ranja prubléma ku tudu algen es ta matau inda. Seba paraba. Dispôs, Seba ben kumesa faze live kóntra mi. Mi N ka faze live kóntra Seba nunka. Nunka N faze live kóntra Seba. Nhos sabe pamodi? Pamodi mi N ta xinti, N ta xinti konpaixon pa algen. Ami N ka ta faze live kóntra algen própi pa N distrui kel algen. N ka ta faze kel-la nau. Pamodi koitadu di koitadu. Kuzê? Un algen ki kria na bende drops, un algen ki kria na, na família pobri, ma pamodi ki N ta ben ataka Seba pa N ben distrui Seba? Ami é pa N da-l konsedju, sima se irmon ben Facebook ben da-l konsedju. Nhos odja, Seba kria un GoFundMe i kel koza li pode leba-l kadia, pode kansa-l kabésa. Pamodi Seba ka sta priparadu pa. El ka ten organizason. Agora, modi ki un algen ta kria un GoFundMe pa ajuda un povu ô un ilha ki houve un dizastri konplétu? Aí el, el ka ten stratéjia, el ka ten planu, el ka ten nun prujétu skritu, el ka ten nun organizason, el ka ten nen kontabilista. E ka ten nen algen spesialista na ária ki é pa studa planiamentu di dizenvolvimentu di un sidadi, planiamentu di famílias modi ki ta ser inumeradu i identifikadu, planiamentu di komu distribui rikezas ô bens ô alimentu pa kumunidadi. E ka ten nada di pedagojia purki nos tudu nu konxe-l na Facebook ta koba tudu algen pa ba akuza se mai di tudu koiza. El e ka ten ninhun entendimentu sobri konstruson. E ka ten ninhun konstruson di kazas, konstruson di familia, pamodi nu sabe mo ki el e, i el e ka ten ninhun vizon di kumunidadi di Son Visenti. Ael é ka di Son Visenti i e ka ten organizason. Zé Luís ten organizason. É un asosiason. E ten algen spadjadu na Dakar, e ten algen spadjadu na, na Sal, na Bovista, na Maio, na tudu kuza. Para alen di ki kel di Zé Luís tanben ten se fragilidadi, ma el ten un mínima di retriajen ki é fetu fizikamenti dentru di sosiedadi kabuverdianu. Kuantu bilheti di pasaja, kuantu di otel, kuantu di midikamentu, kantu di ospital, kantu di médiku, kantu di gia, kantu di kel-li. I, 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 i Zé Luís ten un, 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 un ekipamentu, el ten un studu, el ten métudu sientífiku, observason, hipótese, análise da hipótese, spiriénsia i konkluzon. Kuzê ki Seba ten di pidi dinheru pa ba toma 200 mil dóla i mutu más pa ba konpra Son Visenti? Algen ki ta mora na kaza di na, na, na bidon na kaza di Son Visenti. Ka N ta bai na kel di Tarrafal, pamodi é tudu pegadu pa nhos pode ntende, pa ningen ka poi ninhun dinheru pa ningen más. Seba fitxa porta di tudu algen. Kuzê ki ta kontise? N ka sta kóntra Seba, nau. N sa ta fala faktu real. N sa fala faktu real. Djenti, ami N ka fla-u ki Seba roba, nau. Ami N ka fla Seba roba. Sta na Facebook ta fladu ki Seba roba. Pa nhos intende ben. Ami N ka txoma Seba di ladron. Ami N ka ta, ami propi N ka ta faze kel-li. Ami gosi N ta fla go, pulítikus di Kabu Verdi é ladron pamodi kel-li si. Di Seba, Seba ka ten infrastrutura, Seba ka ten konhisimentu, Seba ka ten spriensia, Seba é un algen pa ba rezolve prubléma di Son Visenti ki é 100 mil família. I dispôs, Son Visenti ten 2 mil kaza di lata. Son Visenti ten pobreza lansadu pa tudu kantu di Son Visenti. Son Visenti ten prubléma di droga lansadu pa tudu kantu di Son Visenti. Ten prostituison e ten álkuol. Son Visenti é un ilha dis, é un ilha distruídu. Agora, nu ben odja muitu inpurtanti. Nhos ben odja. Nton, kes txuva ki da na Son Visenti, kes algen ki ta mora na kaza di lata, kuzê ki se ba ba leba-s? Xapa pa kubri kaza? Algen di kaza di bidon dja ta kubri kaza ku xapa di bidon, e ta kontinua na bidon. E ba leba-l fogon, kes fogon pikinoti, fogon, nhos sabe kes fogon ka? I fogon, otu nen gas ka ten. Lus ka ten. I tanben e da saku simentu. Saku simentu e ka sa ta ba dadu pa faze kaza purka bo ka pode da algen saku simentu sen e ten arkitetura di kaza, sen e ten injinharia di kaza. N sa ta faze nhos un analisi profundu so pa nhos korda. Nhos panha dinheru di nos, dinheru ki pode serba util a Kabu Verdi no a pol na mon di un algen ki ka ten un spriensia. É modi bu panha un kordon di oru ku diamanti, bu pô-l na un porku. Na undi ki porku ta leba-l? É bíbliku. Bíblia, na Bíblia ta fla-u, bu ka pode panha pérola pa bu poi na piskôs di un porku, pamodi porku ta deta ke na lama. Si kre kel pérola ba lama, el ta kontinua na pérola, ma el ta fika dentu di lama na piskôs di porku. Nton, kuzê ki nu faze? Nu panha un kuantidadi di dinheru, nu poi na mon di Seba, Seba ba Son Visenti un bês. Nhos tene konsiensia? Moda un artista, djenti, N ka sta li, N sa ta faze un analisi, N sa faze un analisi, finji mo Seba, Seba ka roba. Ah, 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 Fernando Pires, se juiz se oredja. De roba e ka roba se juiz se oredja kel é se problema ami ami nka sa ben mata seba pamodi nu teni mas ladrons di ki kes ladron porque 200 mil nu teni milhons nu teni 50 milhons di hospital nu teni 30 milhons di avion kel kinga nu teni dinheru di merkadu di koku nu teni dinheru di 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 aeroportu nu teni dinheru di Kabu Verdi interilha nu teni dinheru nu teni é milhons e mais milhons N ka sa ta ben pega seba pa ben mata seba nau mi N ka sa ben pega seba pa ben mata seba di seba é estupidez di imigranti é imigranti ki é estúpido esse abo abo ka e bo abo tudu algen ka konxe seba na Facebook Nhos responde-m, Abo tudu algen ka konxe Seba na Facebook? Abo Seba ka, ka ta briga ku tudu algen na Facebook? Bu ta pô-l 200 mil kontu na mon? 200 mil kontu, 200 mil dóla na mon? Gente, abo, ele, tudu algen konxe Seba. Tudu algen konxe Seba. Ka ten ningen di Kabu Verdi ka ka konxe Seba. Agora, Seba tene kondisons di pol 200 mil dola pa ba rezolve prublema na Kabu Verdi sen ninhun asosiason, el so. Gentis, el nen mi ki ta luta pa Kabu Verdi, N ka ta konsiga. Ami si N pega kel 200 mil, 200 mil dola pa N lebaba pa Kabu Verdi, primeru N ta kriaba un organizason. Seba ba Kabu Verdi dos bes. Ambrosina, é moda un artista ba faze show dos bes na Cabo Verde. Bo su sa ta trabadja pa ba resolve problema di un comunidade. Bu ta ba São Vicente pa, bu ta ba São Vicente bu ta ten dos semana ou un semana na São Vicente? Na modi? Gentis, na modi? Gentis, ma live é ka, é ka seba. La, N sa fala di seba pa nhos pode intende dodisi di nhos. É dodisi di nos tanbe, pamo mi men sa envolvidu. É dodisi di nos imigranti. Anos é doidu. Nhos aseta, prublema é ka seba, prublema é nos. Pamodi, si nu ka da seba dinheru, é ka sa kes prublema li. É ka so seba, é un monti di algen. Ok? É ka sô Seba nau, é un monti di algen. Nhos odja, bendedu koltxon riba di kais na Mérka, bendedu bidon riba di kais na Mérka, bendedu kama riba di kais na Mérka, dentu di na undi ki Atlantic Shipping ten kes kontentor, fika ta tradu kuza di un kontentor ta metedu na otu kontentor. Djentis, N torna ripiti, é ka Atlantic Shipping ki faze kela, Atlantic Shipping faze se trabadju. Ami N ka sa poi Atlantic Shipping na nha kausa. Djentis, bendedu rikeza riba di portu na Merka, ta tradu di un kontentor, ta metedu na kel otu kontentor. Tudu ku algen na Kabu Verdi pa resebe, pa ba poi loja, pa ba poi enpreza, pa ba bende família, pa ba kel-li, kel-la, é un monti di kuza. I propriamenti imigranti ki sta li na Merka, indipendentimenti di se ba é ladron. Não, e ó, gentes, gentes, nhos obi li. Ora ki algen ta koba-m, ta insulta-m, ta kel-li, ami N ta sta na Facebook, N ta ntende-s, N ka sa ben responde-s. Mi N ka sa ben responde algen ki ta koba-m, ki ta insulta-m. Mi N ka ben live pa mi N diskuti ku algen. Prugrama di Voz di Povu nhos é nunka N responde ningen. Nhos ka odja kel mudjer, kel bedja ki ki xinta papian di koizas ki ka ten pe di nha mai, di kel otu, mas kel nen N ka ta liga. Anho nhos ka sabe pamodi kuandu N sta na live. Se algen ta txoma. Nton kuzê ki N sta fla nhos? Dja nhos obi kuzê ki N sta ta fla nhos? Es asuntu li é krítiku di kabuverdianu ta tra dinheru pa ajuda. Abo ajuda kenha go? Kenha ku sa ta ajuda? Kenha ku sa ta ajuda? Nhos responde-m. Abo po tra dinheru na Merka, si era na Merka, algen sta na kadia. Pamo merkanu ka ta tra se dinheru pa algen ba goza di se dinheru, pa trosa del. Inda ta faze live ten puder di koba tudu algen ki da-l dinheru. Ten algen ki da 500 dóla, ben faze live pamodi se dinheru ka ta fika si, inda el ta kobadu. Abo bu ta, bu ta da dinheru, inda bo ki ta kobadu. Nton, pur isu ki N sa fla imigranti, Voz di Povu é un kanal di transformason di menti di algen. Nhos ka ta odja-m na troka bóka ku algen. Nhos ka ta odja-m ta diskuti, ben traze rekadu, ben... Nhos ka ta odja kel-li na nha pájina. Nhos sabe pamodi? Pamodi es pájina li é pa ileva-u, é pa pô-u lánpida. Si abo bu krê koba algen, bu pode koba, bu da tatu, bu faze kuzê ki bu krê. Má ami N ka sa ben koba ningen. A non ser se pulítikus, bandidus i kuruptu, pamodi pulítiku ta afeta-nu nos tudu jeral. Nu kontinua. Dispos, nu ta para, nu ta ben odja. Dja nhos lé kel kumentáriu di mensajen dinunsiadu di roubu ki sa pini li di baxu, ki Danielson publika. Nhos lé kel-la. Pamodi mi N ka krê ben entra na prubléma ku algen spesifikamenti. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li sin li? Dja sta bon di dodisi di imigranti. Ti inda nhos ka kansa di nhos tratadu di doidu, di louku, di stúpidu, imigrantis di Kabu Verdi. Ti inda nhos ka para di nhos ser tratadu di un algen ki ka ten kabésa pa pensa. Anos nu ta vive, ker dizer, nu sa faze-l ku amor, ma, djentis, abo ka pode da algen amor ki ta da-u disgrasi. Ami N ka pode tra nha pas pa N da-u el, pa N fika sen pas. Imajina, tudu koiza di Kabu Verdi es ta kóre rétu imigranti. Nha se pamodi nu tene es parazita. Pamodi ki povu di Kabu Verdi ka ta sai na rua pa luta pa ses direitu? Es ka ta ten lus, es ka ta briga. Es ka ta ten agu, es ka ta briga. Es ka ta ten trabadju, es ka ta briga. Es ka ta ten kel-li, es ka ta briga. Ker dizer, es ka ta luta, es ka ta manifesta. Pamodi ki povu di Kabu Verdi ka ta faze nada pa ses ano na stranjeru go? Ora ki es fronta, es ta kóre pa nos pa es ben pidi-u dinheru. É dinheru pa paga tilifóni, é dinheru pa paga lus, é dinheru pa paga agu, é dinheru pa paga medikamentu, é dinheru pa ivakuason, é dinheru pa internamentu, é dinheru pa kapin gas, é dinheru pa kumida, é dinheru pa mininu ba skóla, é dinheru. Djenti, é ka normal pa un país ki ten un guvernu, ki ten instituison, ki ten kanbras munisipais, di ku veriadoris di tudu ária, pa nos nu sa ta faze papel más di ki veriador. Imigranti é más di ki un karker veriador dentu di Kabu Verdi. Imigranti é más di ki un karker diputadu dentu di Kabu Verdi. Pamodi imigranti nu ta tra di nos bolsu nu ta poi pa Kabu Verdi podi funsiona. Banku di Kabu Verdi é sustentadu pa pa riseita di imigranti. Si imigranti fitxa pa ka manda dinheru pa Kabu Verdi, banku ta fitxa. Txeu banku na Kabu Verdi ta suspendedu pamodi ka ten dinheru. Kabu Verdi ka ta produzi nada. Agora, en vez di nu tratadu komu un salvason, komu un un, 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 N ka ta fla-u elite, pa nos é ka di elite, porque nos é di povu, nos é di família. A nos, en vez di nu tratadu komu un speransa, komu un algu ki pa da prioridadi na manda karu, presu baratu, manda bidon, presu baratu, kunpra txon, pa fasilita na kunpra txon, imigranti, fasilita na banku pa inprista dinheru. Imajina, bu ta poi dinheru na banku, ora ku inprista banku dinheru, banku ka ta inprista-u dinheru, bo go ki ta sustenta banku. Imigranti ta poi dinheru na banku, ora ku anpista banku dinheru é un dor di kabesa. Ney Miranda, mi nka ta risponde algen na live pa N ta disfoka. Si no N ta disfoka, gentis, N ta disfoka. N ka sa ta ben papia, N ka ta ben risponde ningen no, pamodi nha live é ka pa risponde. Nha live é ka pa risponde, dispos N ta kuza. Pamodi si no N ta disfoka. Nhos, ami N ka fika fokadu na kel tema li. Kuzê ki ta kontise? Imigranti ta manda dinheru pa banku tudu Tive époka ki nu sa mandaba 80 y tal mil kontu pa dia, tranzison bankária, sô tranzison bankária, sen kel ki ta bai na bolsu di imigranti, kuazi un milhon di dóla pa dia. Imigranti ka ten, ta ba banku, ta faze un empréstimu, banku ka ta da-l. Na Mérka, banku ta txoma-u na kaza. Ami N ta resebe, N dadu 60 mil dóla, ki ta varia entri 20 mil a 60 mil dóla, mi go ki sabe go kuantu ki N ta poi pa banku finansia-m. Ami go meste 60 mil dóla, N ta kontinua ta fla nhos es kuza li. Gosi di komu N ten un otu biznis, es ta ben subi-m el más, es ta ben da-m más, es pode da-m 100 mil. Ami N meste 100 mil dóla, ami N ka ta toma dinheru. Si N ka prisiza investil. Se ba toma dinheru sen studu di merkadu, sen studu di nada. Se ba, se ba pidi dinheru na Facebook. Se ba ka ten studu, se ba ka ten konhisimentu. É ka enjinheru, é ka arkitetu, é ka trabadju, é ka social worker, é ka psikólogu, é ka antropólogu, é ka sosiólogu, é ka ekonomista, é ka. Se ba ka ten un formason. Modi ki el ta podu 200 mil dóla pa rezolve prubléma di São Vicente? Nhos responde-l, é só, nhos obi, prublema é ka seba, prublema é nos ki poi dinheru, ma mi N ka ta seba dinheru, mi N da dinheru pa otu ladu. I nhos obi li, prublema é nhos, prublema é nhos ki tene kel situason li. É pur isu ki N sta li ta faze live. I kuzê ki nu ta odja? Anos nu ta vota na un guvernu, nu ta vota na un guvernu, es ten kaza di grasa, Es ten lus di grasa, es ten tilifóni di grasa, es ten karu di grasa, es ten konbustível di grasa, es ten guarda-kósta, es ten kumida di grasa, es ten viajen di grasa, es ten otel di grasa, es ten tudu kuza di grasa, es ten imunidadi, es ka ta ba kadia. É un monti kuza ki es ten. Es ten subsídiu para alén di ses vensimentu. Nu tene pulítikus ta votadu, ta xinta na puder. Nos go ki ta faze trabadju di pulítiku. Pamodi ki Ulisses ka poi un ospital di ponta na Kabu Verdi na 10 anu? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos. I si Ulisses poba kel ospital di ponta di 10, na 10 anu li, Zé Luís ka ta ben pidiba nos dinheru. Nhos sa ta odja un situason. Zé Luís é kustuma pidi ba para Un dia un el ta fla na live 400 mil dóla 300 mil dóla 200 mil dóla 100 mil dóla Si bu djunta dinheru di Zé Luís durantu 10 anu ta ajuda koitadu pa ba salva el ta pasa más di ka se kantu el ta pasa milhon Agora na undi ki kel dinheru sai? Di orsamentu di stadu? Nau el sai di orsamentu di imigranti di bolsu di kada un di nos. Komu bu ta manda un 100, un 50, mas un 100, un 200, un 20, un 30, u ka ta kontabiliza. Si u ben pega kaneta pa nu kontabiliza kantu dinheru ki Zé Luís pega na mon pa tra duenti di Kabu Verdi, pa ba Dakar, pa ba salva, bu ta fika boka abertu. Ese ka pasa 6 milhons di dóla. Jenti, bu ta fika spantadu. Pamodi kuze? Governo di Cabo Verde ka ten un hospital. Ulisses Correia Silva ta xinta na parlamento ta papia. Abo é dadu na 2016. 16, 16, 2016, 50 milhões di dóla pa el faze un ospital di ponta. Gentis, N tene vídiu li pa N poi nhos pa nhos torna oia, pa N torna ripiti-l. Nhos tudu nhos sabe, anos é stúpidu. Inda Ulisses Correia Silva krê fika forsa. Dinheru ki Zé Luís gasta na ivakuason pa tra koitadus di Kabu Verdi na 10 anu é más di ki guvernu na 10 anu pa tra koitadu di Kabu Verdi. É normal? Nhos risponde-m, é normal? Sim, e Daniel se papia un koisa li sin. Imigranti li na Merka djunta produtus pa ba pa Kabu Verdi. E Forsas Armada ou Bazi Aérea di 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 modi kel zona txoma Bazi Aérea di New Hampshire oferese un avion kargeru di Merka ki ta leba ka sabe más di ka se kantu tonelada di produtus pa pode leba Kabu Verdi. Kes avion ta karega, é, é avion di karega karga, é pilon di avion. Nha jenti, bai midikamentu, bai kumida, bai ropa, bai sapatu, bai tudu kuza, bai kuza ki nen nu ka sabe kuzê ki bai. Gentis, kel avion éra pa txigaba Son Visenti. Son Visenti ten aeroportu internasional ki é Cesária Évora. Es ka leba avion pa Son Visenti. Es leba avion retu Sal. Amílcar Cabral. Si, si ajuda é pa Son Visenti, ku un aeroportu internasional, es ka leba avion pa Son Visenti, es leba-l pa Sal, pa es ba tra. Nhos odja modi ki pulítikus di Kabu Verdi ta fase. Tudu algen paga, ten algen ki paga karu, ki paga konbustível, ki poi produtu pa ba leba, pa odja si ta ba Kabu Verdi pa ajuda algen di Son Visenti. Ulisses Correia Silva e debe xinta na tribunal sin. N ta kontinua ta fala es asuntu li. Ami é úniku kabuverdianu ki ta papia kel-li. Ulisses Correia Silva debe xinta na tribunal sin. Modi ki bu ta disloka un avion di Merka ku tudu doason, é doason, doason, doason di nos vontadi pa nu ajuda Kabu Verdi. E bai karagadu i fika un monti karga li ki ka ta da pa bai, ki ba torna buskadu na New Hampshire pa to, ki, ki torna ba buskadu pa torna ben podu na barku pa bai na barku. I avion ba pasa-l. Agora nhos responde-m li go. Ulisses faze o mesmu ke faze imigranti di Merka. Pa oa Kabu Verdi, un bes nu ta tomaba avion Merka, Praia. Gosi nu ta toma avion Merka, Lisboa o Portugal, Praia, Kabu Verdi. Kel produtu bai ti txiga go, u ki é inkrivel. Un avion karagadu di produtu pa ajuda koitadu na Son Visenti, ago e ta xinta la sal. Pa ba diskarega la sal pa pode ben poi pa ba pa Son Visenti. Nhos ka oia pamodi kel-li é absurdu? Nhos atxa ki kel-li é normal? Midikamentus, txeu midikamentus ki bai ka sabedu na undi ki midikamentu tudu a para. Dispôs es ben poi un dina pikinoti ku un xis kaxa di midikamentu na Son Visenti. Kenha ki é dodu? É Ulisses? É guvernu ô nos ki é imigranti? É nos ki é imigranti ki é dodu. É nos ki é stúpidu. Anos nu sa faseba di 200 mil ka, ki é un lokura tanbe ka, ma guvernu di Kabu Verdi fika ku más di ka se kantu milhons, purki kes tudu produtus ki bai, djenti, é un avion karagadu, é moda un barku karagadu, kes barku dentu di Kabu Verdi la, ba avion karagadu di produtu di midisina. Ta ba sai go na São Vicente un dina ku un xis kaxa di midisina. É normal? Para alén go di ropa, di sapatu, di kumida, di kel-li, di kel-otu, di sabuneti, di xanpô, di di pasta denti, di skova denti, di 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 dja dja nu manda tudu kel ki ten di manda. Bai panela, frijidera, bai djenti, bai monti di kuza ka ten U ki é inkrível é moda seba ka tive un balansu di valor di kantu ki bai pa Kabu Verdi. Ki dia ki un doason ta ser fetu e ka ta ser kontabilizadu. I N odja Asosiason di Kabuverdianu di Boston ta resebe produtu i tanbe na Ten Rocks, Ten Rocks, na Brockton, na, ô na Pawtucket, ta resebe produtus ki é pa manda pa Kabu Verdi. Agora, abo ora ki bu ta da un doason, bo bu ten ki sabe nu minimu un studu di kantu valor ki bai na kel doason. É un doason, si Merka sa ta manda un doason pa Kabu Verdi, bu atxa pamodi es ka ta kontabiliza pa es fla valor di kel doason é kantu ta dadu na tilivizon ô na jornal pa tudu algen sabe? Nhos responde li. Kriolu meste studadu. Djentis, pa ningen li ka ben briga, pa ningen li ka ben da ataki. Pamodi live di Voz di Povu é un live inpurtantísimu pa dizenvolvimentu di menti di kabuverdianu. Nhos sa ta odja. Abo ki dia kantu Xina da 6 tonelada di aros, e ka sabe kantu ki pres, es ta poi pres, bai na ka se kantu milhons di dóla ô kantu mil dóla. Tudu doason ten ki mididu, ten ki pezadu, ten ki pur pur quantity i pur unity pa bu sabe mais ou menos un valor, un studu fetu pa nu pode sabe kantu ki fika. São Vicente ta fika moda txan das kaldera, na pior, pamodi txan das kaldera é un, é un pokinhu di algen. Ambrosina, txan, txan é dos algen, i ka txan é tudu dentu di fogu, é família ta djobe konbersa. São Vicente ka ten kondisons. São Vicente é un monti di stragu. Nhos odja, kel produtu bai, ki é imigranti ki manda, ka, ka dadu na tilivizon. Embaixadora di Amérika ka, ka ba resebe-l na, pamodi e, e, ka, e ka resebedu pa guvernu pa ba agradese embaixada di Amérika, pamodi ka parse na tilivizon. Djenti, N sa ta fala di akordu a koisa. Ami N ta atxaba ki guvernu di Kabu Verdi debe dislokaba nbaixada di Kabu Verdi, di, di, di Amérika pa es baba ku prizidenti di repúblika, ku instituison, pa podia ba resebeba kel produtu ki Mérka oferese, un avion ke paga se konbustível. Thank you United States of America, I'm so grateful to be in United States of America. God bless America. Kel-li ki N ten ki fla. Deus ta bensua Amérika. Es disloka Amérika, governu di Mérka, ki é New Hampshire i bazi di New Hampshire, disloka un avion karagadu di produtu pa koitadu, pa ba ajuda koitadu di imigranti di Mérka, ka di governu di Mérka nau. Governu di Mérka da tanbe se kontributu ki é ku medikamentus. pa kel avion bai karagadu tudu djuntu ku produtus pa ajuda Kabu Verdi. Guvernu ka poi un sentavu. Es ka tevi konsiderason des da na tilivizon, nen des faze un resepson. Nau, a, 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 a Fernando Costa é tra 100 kontu, fika ma 100 kontu la, é tra metadi. É ka tra tudu nau, é ka tra 200 é tra 100 kontu. Só pa N dexa-u sabe. Nhos odja li, é ka faze resepson. Tudu kel é imigranti. Agora nu ben pa Tarrafal, pa nu pode ben intende. I antis di txiga Tarrafal, N ta fala di Tó, ki N ka ten nada kontra Tó. Tó, maridu di, di Neuza, N ka ten nada kontra es. Pamo voz di povu i N ten amigu, ma ora ki N ta papia, N ta papia na, na situason, N ka ta fala na pesoa. Kabu Verdi ganha i kualifikason di ba pa Kopa du Mundu. Primeru koisa ki pasa na kabesa di un joven ki é Tó, ki é maridu di Neuza ki ta kanta ki nos tudu nu sabe, ka? E ben faze un GoFundMe pa kunpra un otokaru. Nha jenti, nhos risponde-m si N ten razon ô N ka ten razon. Nhos risponde-m. Pa ke izisti guvernu di Kabu Verdi? Pa ke izisti Ministériu di Disportu? Pa ke izisti Fiderason ki dadu X milhons di na can i dadu mas X milhons na es apurason? Pamodi ki nos imigranti ta ben un imigranti to é un joven ma to ka ten bagajen di Kabu Verdi pur izenplu modi mi ki é ma grandi kel ki ten mas spriensia ki ta fazi live i tal é ka ki sa poi mas midjor ki el nau li é ka di midjor li é ka ti di ten dinheru di ten trabadju di ten dukumentu o ka ten dukumentu o di keli di kela é ka di keli nau ten prediu ten kaza é ka keli ki sta en kiston é ka personal sa ta fala en termus di maturidadi. Ha? Ta ben ku un projetu. Oh, N kre, bu ta deta di noti, bu ta labanta, bu ta sunha, bu ta ben bu ta fla, N kre ben kria un GoFundMe ki é pa nu da seleson di Kabu Verdi un otokaru sima kel ki Brazil ten, sima kel ki seleson di Fransa ten, sima kel ki di Suísa ten, sima kel ki di kel otu, mas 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 kel otu ki dadu. Ta nessa, ba ta skrebe, pamodi mi N ka ta pode ben papia tudu kuza omemu tenpu pamodi ta disfoka-m. Nhos odja un situason. To ben faze se live, bunitu, ya, é un jestu bunitu. Nhos odja-s ta briga ku kuruptu bandidus pulítiku di Kabu Verdi. Nhos odja-s ta briga, nhos odja-s na Facebook ta difende interesi di imigranti, nhos odja-s na Facebook ta difende kantu Kabu Verdi kria guvernu di Ulisses Correia Silva e Olavo kria tribunal i arbitral ke na kel adenda di 40 milhons di euro pa da Kabu Verdi interilha, ki grasa voz di povu ki ba blokiadu, ki paradu, ki kuza ta destrui, na mi kre oia Olavo pa ba tribunal pa ba justifika di alterason di dadus ki fladu ki es altera pamodi fladu e na finansa alteradu numeru. Guvernu di mpd e un guvernu kuruptu, es altera numerus. Es altera di 750 mil kontu, ki é 7.5 mil, 7.5 milhon di skudu pa, nhos obi, 7.5, 750 mil kontu e ta da-u, e ta da-u 7.5 milhon di dóla, ka? Agora nhos odja, nhos odja un situason, es muda-l pa 15 milhon di dóla, doblu di presu di ki staba. Moda ki es torna faze mas un otu kontratu paralelu a kel kontratu ki izisti, ki es kria un konselhu ki é un un tribunal ki nen Supremu Tribunal di Justisa ka pode kel, nen Tribunal Konstitusional ka pode kel, ki fari komarka i komarka i di rilason. Ka pode ku kel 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 tribunal porque kel tribunal foi julgadu ku leis internacionais porque nunka izisti kel tribunal na Cabo Verde nunka foi kriadu es krial espesifikamenti pa es 40 milhões di dóla ki es kria endividaba Cabo Verde pa kon ki Na fin, es ben djo poi odju na Kabu, na Enapor y na Kabnav, pamo Kabu Verdi ka ten kel dinheru di paga, nton es ta toma un bens di Stadu pa fika na Kabu Verdi Interilha, ki Kabu Verdi Interilha é un enpreza kabuverdianu, é ka un enpreza português, é mentira. Nhos sa ta obi? Nton tudu kel-li, é pur isu ki el txoma Kabu Verdi Interilhas. Tudu kel-li é priparason di governantis pa óra ki kel govérnu li sai, pa es pode fika ku Kabná, pa es fika ku Enapor. Ker dizer, es ta diministraba bens ki é más inportanti. Sima es bende aeroportu, agora es ta fika ku Enapor i es ta fika ku Kabná. Nhos sa ta odja. I pa alén di otus dívida ki ta fikaba pa da Kabu Verdi interina, purki ka ta txiga kel dinheru. Nhos ba ta odja. Enton. Nu ka ta odja Tó, nu ka ta odja Seba, nu ka ta odja Danielson, nu ka ta Danielson, nu ka ta odja i Zé Luís, nu ka ta odja ninhun di kes algen ki sa ta tenta faze bunitu pa Kabu Verdi, nu ka ta odja-s kuandu nu prisiza di koitadu ta móre riba di kama. Zé Luís nu ta odja-l pamodi el ta tra algen ki ta ba pa Dakar di São Nicolau. Dakar, Dakar ta tra di São Nicolau, di, di Brava Santo Antão pa ba pa Dakar pa ba salva. Zé Luís, N ta poi Zé Luís di ladu porque Zé Luís salva vida. Se el ba salva vida? Kenha ki se el ba salva vida? Kenha ki to salva vida? Nhos responde-m. N ka sa ta kulpa to na kel algen ki el é no. É bon rapaz, é bon gaju, é bon kel-li. Ma N sa fala nhos na storial, stória. Nu ka odja kabuverdianus, N ka ten nada kontra elis. Se txapéu ka sirviu, ka kuza. N sa ta fala nhos sobri kel otokaru, sobri kel otokaru. Purke kel otokaru ka deve ser di responsabilidadi di imigranti. Imigranti ka ten ki da ninhun prezenti pa seleson di Kabu Verdi. Seleson di Kabu Verdi ki debe ijiji di guvernu, ijiji di federason, purke es ten un instituison ki izisti ta votadu pa ten prezidenti di Federason Kabuverdianu di Futebol. Tanbe ta ten i ta ten tudu kes instituison ta votadu pa sta la. Guvernu di Kabu Verdi ta votadu pa sta na puder. Tudu es, es ten un orsamentu. É ka imigranti. Imigranti ningen ka ta fazeu bu orsamentu. Si bu ka trabadja, bu ka ta paga, bu ka, bu ta koredu kel di trabadju, bu ka ta paga dívida, bu ta ba tribunal, bu ta tradu pa rua, bu ta tomadu bu karu, bu ta tomadu tudu kuza, purki li bu ten ki trabadja pa bu sustenta bu vida. Pamodi ki guvernu di Kabu Verdi ta rouba ti imigranti? Ningen ka ta papia. Guvernu di Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva, ti ningen skrebe ma el ta rouba imigranti. Ningen ka ben briga di tudu bilheti ki TACV bindi sen avion ki nunka manda dinheru ki nunka manda dinheru pa dja nhos obi di djantis imigranti kunpra bilheti di pasajen na TACV ki é Ulisses ki é responsavel purki é guvernu ki é responsavel di TACV es bindi bilheti sen avion. Es rouba bolsu di imigranti. I es prometeba, nhos odja es guvernu li kuzê ki é kapás. Es prometeba avion di Merka pa Kabu Verdi na julhu, dispôs na otubru, es fla na fin di nuvenbru, ali nu ta txiga fin di nuvenbru nu ka ten vôu di Merka pa Kabu Verdi. Agora, ben da kel txuba na Tarrafal. Nu para nu pensa. Kuzê ki nu ten a ver ku txuba na Tarrafal? Kuzê ki imigranti ten a ver ku txuba na Santa Cruz, Santa, Santa Cruz i tanbê na Calheta São Miguel? Kuzê ki imigranti ten a ver ku txuba la? Nu ka ten Ministério da Agricultura? Nu ka ten Ministério di Ambienti? Nu ka ten Kâmaras Munisipais la? Nu ka ten vereadoris di la? Nhos risponde-m. Es, nton, es ka izisti, ka? Pa ke ki nu ten un guvernu ki ten Ministériu di Agrikultura, ki ten Ministériu di Pobreza, Ministériu di Ambienti, Ministériu di Família, Ministériu di kel-li, Ministériu di kel otu ki ta trabadja na kel ária la? Pa ke nu ten Kanbra Munisipal ki houve disentralizason di puder sentral pa puder munisipal ou pa puder di autártiku? Nu ten Kanbra Munisipal di Santa Krus, nu ten Kanbra Munisipal di Calheta São Miguel, nu ten Kanbra Munisipal di Tarrafal, nu ten Kanbra Munisipal di Praia, nu ten Kanbra Munisipal di di São Domingos, di Kanbra Munisipal di Sidadi Velha, Kanbra Munisipal di Orgas, Kanbra Munisipal di Piku. Tudu kes kanbra munisipal ki nu ten dentu di Praia, es é ka dentu di Santiagu, es é ka responsável, ô na Kabu Verdi, es é ka responsável pa rezolve prublémas kuandu kontise un katastrófi. Ki nen é ka uma katastrófi, é purki strada mal konstruídus, é plantason fetu na lugaris ki ka ten kondisons di faze plantason, ki si txuba ben, Si txuba ben forti, e ka ta pode guenta. É kazas fetu na ladera, é kazas fetu na inpenas, é kazas fetu mal fetu, sen arkitetura. Tudu prubléma sta, é ka na txuba, prubléma sta na infrastrutura kriadu pa kanbras munisipais. Modi ki bu ta faze un otel Bu ta ba faze un ristoranti? Bu ta ba faze un enprendimentu turístiku na undi ki txeia ta pasa? Nhos responde-m kel-li na kabésa di kenha ki ta kanba. Pamodi txuba ka ta ben. I óras ki txuba ben, bo ta briga ku txuba. Abo la é lugar di txuba. Nhos imajina, abo na ribera ku ta faze konstruson? Agora, nu ten barajen. Nu ten barajens na Kabu Verdi. Pamodi ki ka invistidu na barajen Dixi Sukalkus pa. para kel movimentu di txuba, di xeia. Abo diks izisti pa kel-li, sukalkus izisti pa kel-li. Ka sin? I pdf ki é planiamentu, pdf, P, pdf, planiamentu di, no, pdf, planiamentu, dizenvolvimentu i muni, pdm, no, pdm, nu ten pdm, pdm, i planiamentu, dizenvolvimentu munisipal. Son Visenti ka ten el. Drenajen. Nau, drenajen é más na sidadi. Drenajen é dentu di sidadi, ki ta fazedu na ruas. Modi ki rua di Tarafal torna na ribera di txuba kóre? Na Merka, bu ta bu ta oia txeia ta kóre dentu di. Si kes tenpestadu ki ta da na Merka da na Kabu Verdi, nton es ta móre moku. Na Merka ta ten txuba bedju, rua ta linpa na un sugundu. Pamodi? Pamodi es ta faze-l tudu studu. Anos nu ten PDM, ka ta funsiona. N odja na Tarafal txuba ta kóre na meiu di sidadi, bu ta pensa bu sta la na txada, na ribera ta kóre. Kenha ki é kulpadu? Pamodi ki na, na kel kabésa di ribera ka dizebe, ka disviadu, kriadu kondisons di drenaji i tudu más ki agua nen ka ta pasaba na meiu di rua? Ki ómi ba móre, ta perde vida, ta perde bens, ta perde kaza, ta distrui sidadi pamodi inkonpetensia di nos governanti. Agora, óra ki txuba ben, ki e faze di stragu, nos go, imigranti, Sen kabesa, imigranti ka ten kabesa. Imigranti ta vive di emoson. Imigranti ka ten kabesa no. Imi, gente, si imigranti di Cabo Verde tinha kabesa, Cabo Verde staba Dubai. Pa ninguém ka leva mal, nenhum di nhos, nem mi, nu ka ten kabesa. Pamodi em vez di nu djunta pa nu difende nos interesi, porque nos interesi é interesi di povo. Anos é ka político. Anos é nos é homens e mulheres cabo-verdiana trabadjadora na estrangeiro. Anos é importante na América e na Europa. Anos é um imigrante que ta trabadja, por isso que nu sta li na terra de alguém. Pamodi si nu ka ta trabadjaba, dja es mandaba nos pa trás. Ka assim? Nton anos é importante, nos é responsável pa desenvolvimento na undi nu sta. Pamodi ki imigranti nunka djunta pa nu difende interesi di imigranti? Nu kumesa kriaba, es fazeba kel AVC, asosiason ki Daniel sa ben kel, dispos es kóre ku Daniel, mi N entra nel, kel-li, Gentis, kabuverdianu ka sta priparadu pa nada, kabuverdianu ta trabadja ku imuson. Bu ta kria un asosiason, kel asosiason duen. Es kria un asosiason más perfeitu di ki un asosiason di Mérka. Kel asosiason ka faze un sirvisu. Fazedu más di 50 reunion. Na fin, koredu ku Danielson, ki éra prizidenti, na fin kel asosiason kaba na nada, nen algen ka sa papia nel. Ki nu fazeba kel djuntu ku Kabu Verdi i i Diáspora Movi i Diáspora Movimentu, ka? Mo ki txoma? Kel nha grupu ki txoma Diáspora Movimentu, ka? Movimentu. Axu eu ki sin, ki nen ka sa lenbra del. Pamodi kabuverdianu ka sta preparadu pa trabadja djuntu ti i, i diaspora movimento ki mi ten skesi nomi di kel gen tene un bandera li para n lel na bandera pamodi nen nomi del n ka sa ta lenbra nhos para li n tene kel bandera li si ti kel-li nu faze. Diaspora, diaspora movimento. Nhos odja. É ka ba pa frenti pamodi kabuverdianu ka sta priparadu pa trabadja. Un organizason rizistadu na Merka, kabuverdianu da-l na txon. Tudu dia N ta faze live. Gentis, nu kria na un anu nu txiga kuazi 10 mil dóla sô en trabadju ki nu faze na YouTube i kuza. Ka ta da pa mi N pâpia pa ka ben xoka algen. Modi ki un enpreza CV Diáspora, obrigadu CV Diáspora, ti ami N skese nómi, CV Diáspora Movimento. Modi ki un enpreza ta jeri dinheru ta ba ta ba falensia? Moda TSV. Pamodi mi era responsável di live. Ma N ka sa ben entra fundu pamodi kel koisa maguan. I N fika maguadu, e afeta-m pa réstu di nha vida purki éra un sonhu ki N tinha, ki N dizenvolve, mi ki traze CV Diáspora. Pur isu ki gósi li N sta na Vós di Povu, txeu algen dja pidi-m pa djunta ku mi pa nu fika na Vós di Povu. N ka kre ningen djunta ku mi, N ka kre kriolu djunta ku mi. Pamodi so nvolve dinheru, kriolu ta doda. Kriolu ka sta priparadu pa trabadja ku dinheru kabésa djuntu. Kriolu ka sta preparadu. Nada ku kriolu ku dinheru ta ba pa frenti. So entra dinheru, kriolu é ka sériu. Mi N ta fla nhos klaru, pamodi N vive-l na es organizason. Ali la li sin, nhos é bandera ki nu faze. Gosi, kon tene kel-li, N ta agradese Wise ki da-m, ki faze es pintura. Wise faze es pintura, Amílcar Cabral, Alex, e da-m kel uma kuadru li, gosi N ta uza-l na Voz di Povu. Nton, kuzê ki N krê fla nhos un kuza, na Tarrafal, na Calheta São Miguel i tanbê na Santa Cruz ô na undi ki kontise kel prubléma la, é inkonpeténsia di nos governantis. Nunka es invisti na agrikultura, purki si es kriaba barajen ku barajen ku kondisons, ka sô un barajen, abo bu pode kria un barajen la na inísiu di ribera, bu kontinua ben faze ma sugundu barajen na o mesmu lugar pa kon ki ten entravu di kori areia, di kori tera, di kori agua pa kaba tudu pa mar. Es ka ta pensa na kela. I nen disenalizason di agua di mar es ka ta faze. Nu dexa kela pa la. Dispos, es es para ku un kanpanha di dix i sukalku. Nhos repara, ami na mininu, MDR ta fazeba kanpanha na tudu ilhas di Kabu Verdi ki algen ta pagadu komu ka tinha trabadju. Nton es ta ranjaba trabadju ki é trabadju anbiental, ki famílias pobri ki ka ba skóla ta ba txada ta fazeba sukalku tudu rótxa, tudu lugar. Kel-la kuzê ki bu sa ta faze? Bu sa ta faze entravu di korenti di agua, purki na un montanha bu intxi-l di sukalku, kel agua di la di riba el ten ki intxi kel sukalku, el ten ki dixi kel otu sukalku, el ten ki dixi. Si el ten 100 sulkalku so na un renki, Kel agua dja ka ta ben transforma na txeia li di baxu. I dispos, agrikultors ta pode uzufrui pamodi kel agua ta infiltra e ta bai pa nascente, e ta bai pa subsolu. I ku barajen inda ten mas inpaktu pamodi dja bu ta para mas agua. Nhos imajina, nu sta na nuvenbru, ki dia ki Kabu Verdi txobe na nuvenbru asin? Nunka! Mi nunka N ka ta lenbra na nha fazi di kriansa na Kabu Verdi pa N oia txuba na nuvenbru. Nu sta na transformason klimátika. Gosi tudu kuza sa ta transforma. Kel-li é primeru bês. Son Visenti nunka txobe. Son Visenti gosi di da kel un kuza, kau da strada. Gosi txiga praia, dja ba Son Niklau, dja txiga Son Visenti. Já já e ta txiga na otu ilhas. Agora, go, N sa fla nhos go, kual é proativu, kual é funsionamentu di munisípius? Nhos repara, munisípius di Kabu Verdi, pulítikus di Kabu Verdi, es es ta spera óra ki disgrasia dja da, ki es ta ben djobe soluson. Na un povu avansadu, na un país avansadu di teknolojia na mundu, globalizason, gosi tudu kuza bu ta obi na internet. Abo bu ka ta obi ma txuba torensial sa ta ben dos dia, tres dia antis pa bu pripara populason, pa bu lansa stadu di emerjensia. Dispos, kel txuba li dja ben. Abo bu ka ten noson ki sa ta tinha transformason klimátika? Modi ki abo bu ta faze un strada na Santa Cruz? Xa-m pa i na Santa Cruz. Na Santa Cruz, desdi ki ami é mininu, la na kel fundu di Kanselu, ki é Txada Fazenda, Na Txada Fazenda pa bu ben pa Santa Cruz. Kel kaminhu ta pasa dentu di ribera. Es faze un strada ki desdi ami mininu, dentu di ribera. Ora ki ten txuba bu ka ta pasa nen ken ki sta na Santiagu di Santa Cruz ka ta ben pa ka ta ben pa na Morada ka ta ben pa pa Txada Fazenda. I ken di txada fazenda, ken ki sa ben di praia ka ta pasa. Ten ki speradu ti txeia normaliza pa odja si kar ta pasa. Kela izisti desdi antis ami N nase, kontinua mesmu. Nunka es faze un ponti ki ta pasa asima ki si kre txuba ben ka ta faze prublema ku kel. Lugar. José Maria Neves faze un túnel na Santa Cruz. E faze túnel pa fika kre bunitu. Ami se pa fazeba kel túnel pa ratxa, pa ratxa rotxa ki kar ta pasa 5, 6 ô 10 ô 20 karu pa dia, gastadu un balúrdiu di dinheru. E ka ta fazeba kel ponti ki kar ta pasaba la ki si kre txuba ben nu ka ten prubléma. Gósi go kuzê ki ta faze? Nu ta odja banana ta ben na txeia. Ten mos ba panha banana la mar. Xa-m odja si N tene kel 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 fotu li si li. Xa-m odja. Djen, Deus kere ki N poi kel kel imajen. Engrasadu. N ka se si N tene-l, N ka se, N ka guarda-l. Ah, nha jenti, N ka guarda kel imajen. Nhos odja, kel-li é barajen. Nhos para li, nhos ta odja. Kel-li é barajen. Nhos odja barajen, agua ta baza. Txa-m pô-l son pa nhos pode obi. Nhos odja. Barajen dja intxi. Agora, txa-m fla nhos un koza li. Nhos odja un, nhos odja un situason. Nu ka divia tinha más barajens? Nu ka divia tinha más sukalku? Nu ka divia tinha más ribeiras ku kondisons ki agua ta pasa sen entra na propriedadis di agrikultores? Ten un agrikultor se banana ku mandioka bai interu pa mar. Nha sabe pamodi? Abo mo ke bo ta faze agrikultura bo ka ta pensa na agua, bo ka ta pensa na konsekuensia. Ma mi N ka sa kulpa agrikultor, N sa ta fala di MDR, N sa ta fala di ministru di administrason di agrikultura, N sa ta fala di administrason di mundu rural, N sa ta fala di di algus di kamaras munisipais, di vereadoris di tudu aria. Ker dizer, aes es pensa ki pulitika é kanpanha, é ganha eleison. Es sta na tilivizon. É kel-li ki pulítikus ta pensa. Pulítikus di Kabu Verdi, anhos é servidor di povu. Kada un ta podu, ministru ta podu na un diferenti ária. Un ministru di saúdi, e ten ki sta dentru di ospital ta vizita pa el sabe pa la tudu sentru di saúdi, pa el sabe kuzê ki sta ta pasa. Modi ki un ministru di saúdi ta sta so ta viaja pa stranjeru? Un ministru di agrikultura nen Kampu nen agrikultor e ka konxe. Ministru di pobreza ka konxe nen kantu baraka ki ten na sida, na, na, na Ilha do Fogo. Ou na Mai, ou na Brava, ou na Fogo. Nem Mai ka ten baraka. N sa bai na kes ilha, na, na Boa Vista. Bu ta bai bu ta fla ministru di pobreza kantu baraka ki ten li na Boa Vista. E ka sabe. Kantu kaza ki ka ten água i nen iletrisidadi, e ka sabe. Es ta fla ki iletrisidadi, Francisco Carvalho papia un koiza inkrivel. E faze-m es pergunta, ami pur isu ki N ta dimira Francisco. Francisco fla sin, i Alex, xa-m faze-u es pergunta li. Ya, Francisco fla-l, abo algen ki ta roba lus, se lus é ka di grasa? N fla, el fla si, sin. El fla, pamodi ko ki N ka pode da lus di grasa? Nha gente, xa N torna ben pa tras ku kalma pa N splika nhos kel-li pa nhos intende. Un algen ki ta roba lus, se lus é di grasa, pamodi el roba-l. Francisco, antis di algen ba roba lus, el ta da-u lus di grasa, ma sô ki bu ten un persentaji di konsumu. I algen ki ta roba lus, kel-li Francisco ki pâpia, sô pa nhos tene noson, é kel-li ki é ómi pa nu da konfiansa. Francisco fla si, Para di go, abo óra ki nu da-s lus, nu ta identifika-s, nu ta ten kontrolu di konsumu di lus. Purki un algen na Kabu Verdi, nu oia Iletra, Iletra kel presidente administrativu di Iletra, un, un di kel, acho eu, é, é el, ka? Nu studa djuntu, nu kria djuntu, era nha vizinhu, nu djuga bola djuntu. Ma mi N ka sei kuzê ki kes jenti sa ten na kabesa. Es ta fla algen ki sa roba lus, ki sa ta aumenta karga di enerjia. Abo algen ki ta roba lus ten dinheru? Abo algen ki ta roba lus ten, e ten tilivizon, e ten lánpida, un jilera, ti kela. E ka ten konputador, e ka ten ar kondisionadu, e ka ten microwave, e ka ten nada ki ta konsumiu enerjia, purki el é koitadu. Koitadu é lánpida ku se tilivizon pa el odja, ku se jilera pa el tene se agu, se ten un ventuinha ki na veron pa el toma se fresku. É ki abo kel é ka konsumu di txeu. I dispôs é ka un númeru, nen númeru es ka sabe kantu algen ki ten lus robadu na kapital. Nhos sabe pamodi? Pamodi ka ten studu. I Francisco Carvalho fla, ora ki el ta poi lus pa tudu algen, ten un studu na tudu algen, ta fazedu un invistigason total di kantu bu ta rasebe, anhos é kantu família, na undi ki bu ta mora i kantu konsumu di enerjia ki bu ta ten. A partir di un xis bu ta paga tudu kel-li, ker dizer bu ta milhora kes fiu, purki abo algen ki ta roba lus, El ta faze se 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 ile i kuma ke sa fla-l i iletrisidadi kuma ke sa nomi si ke sa fla-l stalason el ta faze stalason di lus modi ki un algen ki ka studa iletrisidadi ki ka ta ntende di iletrisidadi ta ba faze un stalason na un kaza i di se kaza ta pasa pa otu kaza di otu kaza ta pasa pa otu kaza di otu kaza ta pasa pa otu kaza ki si da un ispluzon o un karegamentu di koza el ka ten kontador pa dispara ô disjuntor pa disparas di subkaregamentu di enerjia. Kel kaza pode algen móre interu, pamodi paralén di fiu ta fika spostu, e ka ten kontrolu, e ka ten fiskalizason. I é pur isu ki N sa ta fla nhos, kabuverdianus i kabuverdiana, imigranti, kel prubléma ki da di txuba na Tarrafal, na Calheta São Miguel, na na Santa Cruz e na kes lugares ki foi afetadu, pa ningen ka manda nunhun dinheru pa poi na nunhun organizason nen na nada. Nhos faze sin, si ami é di Santa Cruz, ô ami é di Calheta São Miguel, ô ami é di Tarrafal, ami é imigranti, N ka ta dexa seba N ka ta dexa ningen ben kria organizason di ben pidi dinheru pa ba ajuda nha família. Nton, mi ki ta faze en nómi di nha família, N ta fla sin, kaza di nha família ronba. Gentis, kaza di nha família ronba, ki é di nha mai, ô di nha tia, ô di nha tiu, ami N ka ten kondisons di N trabadja-l mi sô. Nton sa faze un GoFundMe a partir di un é 400 kontu ki é avaliason di kustu, nton N ta txiga 4000 ki a partir di 4000 N ka meste más dinheru. Tudu família ta faze indipendentimenti ligadu diretamenti a se família. Agora modi ki N ta dexa seba? N ta dexa Zé Luís, N ta dexa otus algen ta ben pidi dinheru pa ba konpra kaza di nha mai ku nha pai? Nau, N ta faze-l ami. Ki N sabe ki óra ki kel dinheru txiga na mi, pamodi sa afeta-m diretamenti. Aba óra ki kes pega 200 mil dóla, 150 mil dóla, 100 mil dóla, na undi ki es ta ba djuda bu família? Responde-m, ki família ki es sa ta ba djuda? E ba kunpra xapa bidon? É ba kunpra un xapa kubri kaza? É pa ba kunpra saku simentu? É pa ba kunpra tudu dizorganizadu, tudu koisa i dinheru ka ta txiga. Ta, ago, bo ta ajuda, abo bu ta ba ajuda, bu ta viaja dos vez pa Kabu Verdi. Bu ta ten un semana na Kabu Verdi, abo bu ta ba viaja dos vez, não, é un vez ki se ba, ba São Vicente. Kel sugundu bes é ba festa ke jogu di Kabu Verdi pa ba Kopa du Mundu. E aproveita un bes e da un saltu txapu pamodi e tene dinheru, e tene hotel, e tene tudu kondisons. El e ka ba trabadja, el e ka ba trabadja. Bo, abo modi ke bo dispos di un xuva ke distrui un sidadi interu, abo ku 200 mil dola, abo bu ka ta sta na terenu, sta na terenu e ka munta karu lugadu da pa li da pa la ba kunpra saku simenti, e ka keli nau. Bu ten ki ten injinheru. Bu ten ki ten arkitetu, bu ten ki ten pesoas formadu na ária di trabadju sosial, bu ten ki ten asosiason, bu ten ki ten tudu kel ekipa pa, pa da-u un, pa faze un, un, pa traze un inkéritu di kel situason pa bu fla sin, asosiason ta fla sin, no, nu, ano nu ta kubri di kumida, ano nu ka ten ki faze kaza. Kel asosiason ta fla sin, no, nu prisiza pa dia nu ten un gastu di 10 kontu. Nton, N ta faze konta, 10 kontu Na 5 mês kantu ta da? Pa pa dia bu ta multiplika-l. Xa-m poi 10 kontu. Na na 5 mês N ta da kel asosiason, N pode da-l metadi, kaba pa mi N da-l kel otu metadi. Ma tudu é na banku, ku prova i tudu más. Se ba ta poi paka di dinheru na bolsu ta distribui algen. Nhos imajina, el ta poi Luís, Luís, kel ki ke sta fla jornalista ou ativista, pa ba trabadja juntu ku el. Agora nhos fla-m go, Luís, el ta faze live, el ten algun studu di ária. E ten algun asosiason? E ten algun organizason? N ka sta kulpa-l nau, N sta mostra nhos. I e panha ses amigu ki e ten na Son Visenti ki sta speraba el pamodi e sta bai ku monti di dinheru. Modi ki e ten kabesa di ba trabadja? I dispos, e ba aeroportu 5, 6 bes pa oji e ta sai di Son Visenti pamodi e ka ta aguentaba preson. Pamodi, paralen di mudjer, Para alén di paródia, para alén di álkua, para alén di otus prubléma, modi ki el ten kapasidadi di kel-la? Para alén di el sta na Facebook ta briga ku tudu algen, ta koba tudu algen, modi ki abo bu ta tra kel dinheru pa. Nton, na Tarrafal, famílias di Tarrafal, N krê ben fla tudu imigranti ki sta li, ka nhos dexa ningen pidi dinheru pa nhos família. Pidi dinheru abo pa bu família. Ami si kontise un kuza ku nha família, ku nha fidju ô koiza, N ka ta dexa nun bandidu di Kabu Verdi ben pidi dinheru pa nha família. Mi ki ta pidi pa nha família. Si nha fidju prisiza un apoiu ki N ka ten kondisons, N ta ben pa Facebook, N ta pidi pa tudu amigu, N ka ten vergonha di pidi pa N salva nha família, pa N salva nha mai ô nha pai ô nha irmon ô nha primu ô nha subrinhu ô u ki for. Ma pa nha família N ta responde se pamodi? Pamodi ora ki dinheru dadu pa nha família, é mi ki é responsável di nha família. É mi ki é nha irmon, é mi ki é primu, é mi ki konxe-s, mi ki sabe ses difikuldadi. Se ba sabe difikuldadi di algen di São Vicente? Agora, dja-s ben ku un paranoia, ta ben pidi pa algen ben manda dinheru pa Tarrafal. Abo kenha ku sta da dinheru? É sugundu se ba ku sta da dinheru? Nhos kre kre Kriolu gosta di prublema. Nhos kre entra na prublema otu bes? Ago, prublema é bo ki sta kunpra pamodi dinheru é di bo. Bo ningen ka forsa-u. Si algen sa ta toma-u bu dinheru, e ka sa ta faze trabadju, prublema é bo ki kria. Na Bíblia e ta fla-u pa ningen ka inpistra dinheru pa ser devedor di ningen, pamodi sinon nhos ta straga amizadi. Ka bu debe, ka bu ndivida, ka bu ser i fiador di ningen. Bu ta ser fiador di algen, na fin bu ta ten prubléma. É kel-li ki N sta ta fla nhos. Pur isu ki N sta ta fitxa live, N krê fla nhos, Tarrafal ka tene prubléma. Prubléma di Tarrafal, Kanbra Munisipal ta rezolve-l. i governu di Kabu Verdi. Kel ki di responsabilidadi di Kanbra, Kanbra ta rezolve. Kel ki di responsabilidadi di, di, di governu, governu ten ki responsabiliza. Calheta São Miguel e ten un bon presidenti ki sa ta faze un trabadju la, sugundu pa kel ki nu sa ta odja, menu e sa faze un trabadju dretu, menu bo e responsavel tanben di bu Kanbra Munisipal. Ainda ki ami N ka ta suporta mpd, ma fladu ki bu sa faze bon trabadju. Nton, nhu distranka, purki nho, nhu ta papia pamodi nhu sta faze grandi trabadju. Nton, anho nhu ten ki tene kondisons di nhu rizolve prubléma di bu munisípiu. I kel ki bu ka pode, guvernu é responsável del. I agrikultores ki perde banana, mandioka, ki perde ses produson, é responsabilidadi di Ministériu di Agrikultura ki ten fundu i orsamentu pa finansia kes agrikultoris di tudu perda ki es ten. É ka imigranti. Imigranti ka ben li pa ba priokupa ku banana di algen na Kabu Verdi, ku mandioka di algen na Kabu Verdi. Anos nen na Kabu Verdi nu ka ta vive. Nu ta ten asves 30 anu, 20 anu ka ta Kabu Verdi. Anos go ki sta ba responsabiliza pa dizastri di, di, di un agrikultor o di un piskador. Ala kel imigranti ki móre. Kenha ki é responsável? Kenha ki sta ta ba paga ses família dinheru? Na undi ki kondisons ta ba sai? Tudu é na kusta di kel família di kel imigranti. Guvernu ka sta ta ba da-s nada. Sta responsabilizadu guvernu? Nau, pamodi ta fladu é txuba ki mata-l, é txuba ki é responsável. Nton el é ta ba distranka. Nton anos tanbe, komu un imigranti, nu ka pode ben faze trabadju di kanbra munisipal. Kel-li kumesa troka mentalidadi. Ami N gosta di Francisco Carvalho porque Francisco Carvalho faze o kontráriu. Francisco Carvalho fla Stadu di Kabu Verdi é responsável pa se povu. Stadu ten ki responsabiliza pa transporti, Stadu ten ki responsabiliza pa idukason, Stadu ten ki responsabiliza pa saúdi, Stadu ten ki responsabiliza pa evakuason, Stadu ten ki responsabiliza pa agrikultores, Stadu ten ki responsabiliza pa piskadores, Stadu ten ki responsabiliza pa rabidantis, Stadu ten ki responsabiliza pa duentis, Stadu ten ki responsabiliza pa tudu kabuverdianu. Stadu di Kabu Verdi responsável di Kabu Verdi. É ka imigranti ki é responsável. di Kabu Verdi. I Francisco Carvalho fla, E ta tra 210 kontu total, e ta dixi taxas na alfândega, e ta kaba ku korupson di bandidus na ki ta rouba na guvernu. É kel-li ki luta kontra pa melhoria di Kabu Verdi. Francisco ta preokupa ku agrikultor, Francisco ta preokupa ku piskador, Francisco ta preokupa ku pastor, Francisco ta preokupa ku kondutor, Francisco ta preokupa ku rabidanti, Francisco ta preokupa ku studanti, Francisco ta preokupa ku pobreza, ku famílias pobri. Francisco foi ta inradia, e ta kaba ku kazas di lata i baraka. Francisco ki fla. Por enquanto ki governo di Cabo Verde sa aumenta custo di vida, sa ta corta avião, sa corta barco, sa korta agrikultura, sa korta peska, dja bende tudu di Kabu Verdi, ka ten ospital, ka ten ivakuason, ka ten nada. Não, oh, Roberto Sanches, e, e esse trabalho é que é individual. Esse trabalho é que é individual, não. Ami kuzê ki Francisco faze pa mi? Ami N ka ta sta tudu dia ta luta pa ta luta pa Francisco. Mi Francisco nunka da-m txon. Nunka N pidi Francisco txon. Txeu algen ta fla-m, Alex, sô pa nhos, ó Roberto, toma kel-li na bu kabésa. Txeu algen ta fla-m, Alex, pamodi ki bu ka ta pidi Francisco un txon? El ta txiga i ta da-u, Má niente, si N pidi Francisco un txon, N sta faze korupson. Pa N torna ripiti nhos, si N pidi Francisco un txon, N sa faze korupson. N sa ta koronpi Francisco. Agora, N pode fla Francisco sin, Nau, N kre kunpra un txon, bende-m un txon. Ah, kel-li sin, non pa el da-m un txon. Mi N ka ta pidi Francisco un txon, pamodi mi N sa ta luta pa bandidu, kes ki ta pidi pa ka, pa ka dadu. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li si É un responsabilidadi di nos tudu. Imigranti ka pode fika ta tratadu di stúpidu i di ignoranti más. Pa ningen ka manda nunhun dinheru pa nunhun organizason li, nen Kanbra Munisipal. Ka bu poi bu dinheru. N ta fla-u klaru. Pamodi nu ten izénplu di Son Visenti. Ka bu manda pa ninhun veriador, ka bu poi na ninhun konta nen di kanbra nen di guvernu. Bu dinheru é ka pa é ka pa konta di kanbra i nen é ka pa konta di guvernu. Bu dinheru é pa bo i bu familia. Si bu kre ajuda un algen, ajuda-l diretu, purki nu tene veriadoris karagadu di bens, ta bende txon. Às vezes txon di imigranti es ta bende pa otu algen. Kabu Verdi é un ninhu di bandidus i koruptus ki nu tene. Kes algen txeu ki ta papia na luta kontra korupson, el é di kes algen bandidu propi. Mi N konxe monti bandidu ki ta papia kontra korupson. Kes é ki bandi, kes é ki pilon di pilota di bandidu, pilota di ladron, di koruptus. Nhos ka ta oia na parlamentu? Bu ta oia ladron ta papia kontra ladron. Bu ta oia un guvernu koruptu ta falau di luta kontra korupson. Abo, si ben fazedu luta kontra korupson na Kabu Verdi, kel guvernu di MPD la interu ta ba kadia. Guvernu interu. Pamodi es guvernu li faze so korupson na negosiason. E ka faze un negosiason transparenti. Moku des, o sta ba kadia, o sta da dinheru pa tras. É dos soluson. Purki si fazedu penti finu, ma sima N ta fla nhos, Deus ka ta durmi. Deus ka ta durmi. Agora, algen ta ben ataka-m ami. N ta labanta sedu, N ta trabadju, N ten ki da 40 óra di trabadju, ô 20 óra di trabadju, ô 15 óra di trabadju, ô modi ki N ten di da. N ten ki paga nha, nha renta, N ten ki paga nha karu, N ten ki paga nha, nha, nha suguru di saúdi, suguru di vida, N ten ki paga, manda dinheru pa nha família, pa nha primu, pa nha, pa nha fidju, pa ken ki prisiza. N ten ki sta en kontaktu pa N ajuda, pa N faze. Inda N ta tra ténpu pa live pa nhos. N ta faze tudu koza, tudu riba di nha kusta. Ka ten ningen ki ta pô-m dinheru. I N kre dexa kel-li pa 2024. 2026. 2026 Alex ten ki faze dinheru tanbe na Facebook, nha jenti. É pa N ben kobra nhos moku ki ta sta na nha pájina. Kuzê ki nhos sta faze na nha pájina? N krê sabe si na Facebook ka ten manera di N faze live sô pa kobra, sô pa ken ki paga pa odja nha live. Pamodi dja N kansa ku nhos, gentis. Mi ki ta paga tilifoni, mi ki ta paga internet, mi ki ten nha tenpu, nha tudu kuza. N sta xintadu li si mi N tene konpromisu, ma N sta li ku nhos tudu dia. N ta resebe algun dinheru. TCV ta pagadu. Un jornalista ta da jornal 30 minutu e ka ta xinta mas. Pa dia. E ta pagadu se dinheru. Ten algen ki ten se prugrama na tilivizon, e ta da prugrama un vez pa semana, e ta pagadu se dinheru. Un taksista ta, ta algen ta panha taksi, bu ta paga taksista. Tudu algen, ka sta ningen ta faze nada pa di grasa. Pamodi kel la ki sta faze pa di grasa? Nhos responde-m. Nhos tudu ta toma da Alex. Nhos ta toma nha ténpu. Purki nhos ki ta ben xinta pa toma nha ténpu. Purki si nhos ka ta binha, N ka staba li. Ma nhos ta paga-m. Nhos moku ki sta li. Nhos ta paga-m. N kre fla nhos un koisa. Purki si N ka faze live, si N para voz di povu, Kabu Verdi ta konjela, ta paradu. Abo nhos ka ripara? Abo so N para live un mes, Facebook ta bira txikeru pamodi ka sta kontiudu. Nhos ta, nhos ta fika tudu intoxikadu. Purki nen guvernu, Ulisses ta papia so mintira, Olavo ta konta mintira, Diku ta konta mintira. Aes é ses interesi. Aes é kes algen, forsa ivita konta mintira. Kes algen ki ta faze live. Nu ta ben odja Putrizia ta faze live di vez en kuantu. É ka tudu dia. Jaísa ta faze live di vez en kuantu. É ka tudu dia. Nhos sa ta odja? É ka mi ki ta sta li tudu dia fiel a nhos. Nhos ka ten dinheru di paga. Ó, ó Clarice, bo bu ten ki paga pa bu sta na nha pájina tanbê. É nhos moku. Si non, N ta blokia kada un di nhos ki ka sta paga. Asi N ta fika ku un grupu di algen ki ta pode, ki ten interesi di pode sta na nha pájina. N ta panha tudu, nhos imajina, tudu kel mundu ki ta sta na nha pájina, N blokia kada un di nhos. N ta fla si, Ya, N kre odja si bu ta paga-m pa, pa N faze live. 20 dóla ô 10 dóla pa mês, 10 euro pa mês. Bu ta fla-m nau, N ta blokia-u, N ta tra-u. Kel otu algen. Óra ki N faze kel-la, sô kes algen ki foi ta paga-m ki ta fika na nha pájina. N ta fla, sikrê fika poku algen ta odja nha live, mas N ta ten un dinheru pa N dizenvolve, pa N paga nha trabadju. Ami nton é moia-moia. Ah, nhos responde li. Anho nhos ka ta da-m valor, ma sô ku sa ta odja nha live, valor bu ta da-m. Ta fladu, kuandu bu dadu dimás, bu ka ta valoriza. Má é sin, nha jenti, N papia ku nhos asin, má é ka nun sistéma di mal, nau. É sinplismenti sô pa abri nhos menti. 2026, N ten ki ta monitoriza nha live na nhos. I tanben artistas ki kre ben live. Sa txeu artistas dja pidi-m pa ben live ku mi. Kes txeu artista ki kre ben live ku mi i N fla-s ki N ka sa faze live purke N ten N sa fokadu na pulitika. Mas 2026 tudu artista ki sa faze lansamentu di se live, ki ten show, ki ten koiza, tudu koiza, nhos manda-m, nhos paga-m, N ta kobra nhos un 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 taxa i ka un taxa real, ma un taxa só pa kolaborason di mantém pájina i pa kon ki N jera algun dinheru nha gente. Pamodi mi ki ta paga tudu koza, nha ténpu, tudu kuza. Tudu kel-li é kustu. En vez di nhos manda dinheru pa São Vicente, pa Tarrafal, é kel-li ki nhos ta sta tudu dia. Abo na São Vicente, nhos ta sta na São Vicente, nhos ta sta na Tarrafal. Nhos ten ki rezolve es prubléma li, jenti. Txeu algen ta fla ta paga óra ki na óra di paga nhos ta sukundi. Pa bu tra un dinheru di un serveja, seti dóla, oitu dóla, des dóla, bu ten medu. Ma bo kre informason. Informason é más karu di ki un karu. Purki kantu 11 di setenbru kel avion ba spludi kel Twin Tower. Si N tinha es informason ki N anunsiaba informason antis di avion baba, es ta poba kel avion na txon. Informason ka ten presu. Bu ta salva vida. Abo, kuzê ki N sa ta faze li? N sa salva vida di nova jerason. N sa salva-u bu bolsu. Ka bu poi dinheru pa Tarrafal. Ka bu poi dinheru pa Santa Catarina, nen pa si Calheta São Miguel, nen pa. Salva bu dinheru. Kel dinheru ki nho sa pensa ki es ta ben txoma-u, ki es ta ben pô-u, manda pa mi. Pilimenus ami bu ta xinta tudu dia bu ta odja-m. Agora bu sa manda dinheru pa kenha? Nhos da seba 200 mil dólar. Kuzê ki seba ta, ta, ta da nhos? Nhos responde-m. Nhos é mau pa nhos kabésa propi. Duze, e más di 200 mil dólar. Mas eu falo, 200 mil dólar nhos da seba el na mon. Ami kuzê ki nhos da-m? Nhos ka ta xintadu li ta odja-m. Ah, ala gósi go, géra na Facebook. Pamodi dinheru so prublema. Prujetu ka izisti. Ka ten, Seba ka ten prujetu. Abo ki prujetu? Seba, N sa papia kili pa bo, pa bu ben, pa N pou lanpida na kabesa. Seba, ka ten ningen ki ta fazi kaza sen arkitetura, sen injinheru, sen prujetu. Abo ki dia ki algen ta faze kaza sen arkitetura? Se ba Se ba faze un prédiu sen arkitetura, mo 200 mil dóla ta dal pa faze un sugundu andar. Ago, sen arkitetura. Ker dizer, modi ki el ta kria un prujetu, kel é más di ki faze kaza go, pa rezolve prubléma di di Son Visenti ku 200 mil dóla na bolsu. Kulpadu é nhos. N faze nha nha GoFundMe, N konsigi 4 kontu i tal o something, tudu kel dinheru bai pa Son Visenti, familia kume. Ami nha dinheru 100 pur sentu, más di 100 pur sentu, pamodi N poi inda riba di kel. Familia pasa tenpu ta kume duranti kes dias. Bixa pa kume ku dinheru ki nhos, ken ki manda-m pa manda. Ma nhos ka ben sima es ta fla, Jujus ben mundu, povu skodje Barabás, ki é ladron, ki é bandidu, pa, pa, pa libertadu Jujus pa ba pa krus. Nhos imajina Alex. Nhos ka djobe pa mi. Nhos ka djobe pa prugrama Voz di Povu. Prugrama ku tudu eli, algen más antigu na Facebook é mi. Nhos oi algun dia algen txoma-m di ladron? Nhos responde-m. Nhos oi algun dia algen txoma-m di ladron, di dizonestu na Facebook? Dja nhos responde li, nhos responde-m. Nhos oi algun dia algen ta fla-m debe-m? Nhos responde-m. É só kes doidus pamodi pulítika ki ta ben ataka-m. É pamodi pulítika ki es ta ben ataka-m ku mintira, ku tudu kuza, ma mi nen N ka ta liga-s. Ka sin? Pur isu ki N sta fla nhos, anho nhos tene, nhos tene un fonti di onestidadi frenti di nhos. Anho nhos tene un banku ki pa bu kunfia na el, un organizason pa bu kunfia na el, bu frenti li. Ma nhos kre kunfia na bandidu. É sima kes di Kabu Verdi, pulítikus, bandidu, ladron, es ki sta fla manda na país. É kel ki nhos ta kunfia nel. Algen ki ta luta pa nhos, pa nhos família, nhos ka ta kridita nel nau. Nton nhos ka ten ki da ataki. Agora, só ki N ta torna ripiti, Francisco Carvalho, pa tudu algen da un dedu pa altura pa Francisco Carvalho pa nu fitxa live. Francisco Carvalho, si txuba ben, é el ki ta responsabiliza. Pamodi Stadu é fetu pa kela. Francisco Carvalho, si bu ka ten dinheru pa bu paga skola pa bu fidju, governu di Kabu Verdi ten ki responsabiliza. Nhos sa ta obi? Governu di Kabu Verdi ten ki responsabiliza pa kon ki ten es dinheru, es fundu pa kon ki famílias pode, pa ki famílias pode ses fidju ba skola. Si bu ka ten dinheru di interna un bu fidju ou bu subrinhu ou bu família, Stadu, governu di Kabu Verdi ten ki internal di grasa. Nhos sa ta odja. Tanben, si bu ka ten kondisons di kunpra medikamentu, Stadu ta subsidia sima TACV. TACV sa ba dadu 500 mil kontu, 5 milhon di dóla i tal, pa vua ku un avion. Kel dinheru ta bai pa saúdi, ta bai pa evakuason, ta bai pa medikamentu. Kel dinheru ta kubri Tudu gastu di saúdi di koitadu na Kabu Verdi. TSV go ka ta vua inda ta debe algen. Nton, kel dinheru ki es ta da subsídiu pa Kabu Verdi interilhas, kel-la ta, ta, ta kubri tudu dispéza ki kes agrikultores la perde ses bens. I na Son Visenti, 40 milhons di dóla ta kubri kel kau la kuazi tudu kes prubléma la di agua, di iletrisidadi, grátis pa ken ki ka ten kondisons. Francisco Carvalho ta poi barku 500 skudu entri ilhas. I guvernu di Kabu Verdi sa ta briga si ka, eh, si barku é 500 skudu, Maio Praia. EasyJet ta faze Portugal Kabu Verdi 35 dóla ki é 3 kontu i 500. I avion 5 kontu. Modi go ki EasyJet é 35 kontu ki é 3 kontu i 500 ki Praia Sal atualmenti é 26 kontu. Praia Sal ira i volta, 26 kontu. Praia Fogo, Fogo Praia, 20 kontu. EasyJet, 3 kontu i 500. N sta na live, N sta na live anente. Boa tarde, N sta senhor na, Alex. cuidado, N sta na live. Oh, N desculpa, sta tchau. termina live já, N ta termina live nu ta papia. Tchau, man. Ok, Ok, bye bye. tchau, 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 tchau. Só pa nhos tene noção. Modi ki é bo, bu ta paga 20 kontu praia, fogo, fogo, praia, e nem avião ka ten, avião bu ta ben na barku, bu ta paga Portugal, Cabo Verde 3 kontu e 500. Nhos ta flan ki Ulisses Correia Silva ta ama cabo verdiano, ta ama diáspora, ta ama imigrante. Agora, nhos odja, quem são os passageiros de EasyJet? No, 80% é turista. Es ki ten dinheru ta paga más baratu di ki nos ki ka ten dinheru. Un turista pa ba Kabu Verdi ta paga bagatela. Anos nu ta paga 200 kontu, 150 kontu. Ulisses Correia Silva ten kondisons di di sta frenti di país mas? Ulisses, subi volume di bu tilifoni, ka ta dau vergonha. Kel é faktus real. Vergonha mesmo di un governo ki ta kobra un imigranti pa sai di Merka pa Kabu Verdi 200 kontu, 12 mil dola pa bu ba Portugal kaba pa ba pa Kabu Verdi. Ka ta dau vergonha un kustu di un imigranti sen exsesu di bagajen inkluidu. Sen kela, N ka poi no, so bilheti pasajen. Un algen ta sai di Inglaterra pa Kabu Verdi pa 3 kontu i 500. Pur isu ki N ta fla nhos, nu da un dedu pa Francisco Carvalho nu fitxa live, gentis. Gentis, nu da un dedu Francisco Carvalho nu fitxa live. Un dedu Francisco Carvalho nu fitxa live. Tudu mundu pa da un dedu Francisco Carvalho pa nu fitxa live. Tudu mundu, gentis, tudu mundu pa konpartilha pa nu da un dedu Francisco Carvalho pa nu fitxa live. Tudu mundu, tudu mundu, gentis, gentis, tudu mundu. Tudu mundu konpartilha, konpartilha live, konpartilha. Compartilha live gente Gente nhos compartilha Compartilha live Tudo mundo da um dedo pa altura Francisco Carvalho Tudo mundo gente Tudo mundo Nhos da nhos da nhos tudo nhos da nhos tudo gente Tudo mundo nu da nu da gente Nu da favor gente Nu kel espírito de um povo ki kre mudança Si bu kre mudança bo bu tem ki muda Si bu kre mudança bu tem ki muda É ka mudança ki ta mudau nau Bo bu pode muda mudansa po si bu ka muda mudansa ta fazeu pior responsabilidade di bo um beijo cada cada um di nhos compartilha es live thank you thank you Deus ku nos tchau tchau.